الله أكبر الله أكبر الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allah Ta'ala Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama marilah kita sama-sama menjadikan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan hidayahnya, sehingga kita semua alhamdulillah bisa berkumpul di majlis yang mulia ini, insyaallah untuk melaksanakan sholat Idul Adha. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada Habibana wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, para penduduknya, hingga kita semua hingga yaumul qiyamah. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sama-sama kami hormati, kami cintai, guru kita semua. Alhamdulillah sudah ada teman kita Habibana Alwi bin Anis bin Beberapa Atas. Alhamdulillah ada Habib Umar bin Anis bin Beberapa Atas dan seluruh jamaah kaum muslimin wa muslimat, khusus warga Perumahan Muslim Kambega. Alhamdulillah kita telah diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan sholat Idul Adha. Tadi kita sudah bersama-sama membacakan hadiah Fatihah untuk ahli kubur kita semua. Mudah-mudahan apa yang telah dibacakan Allah sampaikan kepada ahli kubur kita semua. Amin ya Rabbal. Dan kita doakan juga saudara kita muslimin dan muslimat yang telah menjalankan ibadah haji. Mudah-mudahan Allah mudahkan, Allah lancarkan, Allah berikan kesehatan, Allah berikan panjang umur, dan dijadikan haji yang mabrur dan mabrur. Amin ya rabbal alamin. Dan tidak lupa juga kepada kita yang saat ini belum mendapatkan kesempatan, mudah-mudahan kita semua mendapatkan panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan ibadah haji. Amin ya rabbal. Sedikit yang disampaikan terkait pelaksanaan sholat Idul Adha, insyaallah
yang bertindak sebagai imam sekaligus khatib dalam kita di mana Abi bin Muhdar Al-Qas Bilal Bapak Aib tersebut untuk Ustaz Bahagia untuk salat Idul Adha ini. Kita ingatkan kembali untuk niatnya sholli sunatan li Idul Adha rakaataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala wa langsung lillahi ta'ala boleh. Pertama adalah terdiri dari takbir yang dimana setiap takbir membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, boleh ditambah wa la haula wa la quwwata illa billah atau cukup sampai nanti. Rakaat kedua sama terdiri dari 5 takbir membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Setelah itu sama-sama kita dengarkan khutbah yang akan disampaikan oleh guru kita di mana ahli ilmu atas. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah sampaikan kita semua untuk menjalankan ibadah di bulan Idul Adha ini lebih sempurna. Jadi di tahun depan insyaallah kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua diberikan panjang umur dan sehat walafiat. Amin ya rabbal. Itu saja, lebih kurangnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli sunnatal Idul Adha raka'ataini adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. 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 Allahu akbar.
الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأنجى جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله الملك الجبار القاهر الحمده سبحانه وتعالى على نعمة التي تتولى كالأمطار وأشكره على قصد فضله المدرار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يسكله بها الميزان في المحشر وتنجي قائلها من عذاب النار وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد عبده ورسوله النبي المختار أفضل من حج واعتمر المبعوث إلى الأسواد والأبياد والأحمر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار الفائزين بالشرف الأبهار أما بعد فيا أيها الناس أوصي ونفسي بتقوى الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن شهركم هذا شهر ذي الحجة شهر العظيم طوبى لمن يتقي الله ويقتدي برسوله ويجاهد في سبيل الله لإعلاء كلمته الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد معاشر الحاضرين والحاضرات segala puji tentu milik Allah yang mana di pagi hari yang cerah ini, di pagi hari yang sangat mulia ini, Allah masih senantiasa memberikan kepada kita nikmat yang sangat agung, nikmat yang sangat besar, nikmat yang sangat luar biasa, yakni nikmat iman dan Islam. Sampai menit ini, sampai detik ini, semoga sampai yaumil qiyamah Allah menetapkan nikmat iman dan Islam kita sampai ajal menjemput. Amin amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, di pagi hari yang mulia ini, di pagi hari yang cerah ini, tentu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita semua untuk senantiasa ittaqullah, takutlah engkau kepada Allah. Tambah agar kita di hari ini dianjurkan banyak bertakwa kepada Allah, banyak beramal baik kepada Allah, banyak beramal soleh kepada Allah. Karena di hari ini pintu-pintu langit Allah bukakan bagi setiap hambanya yang ingin meminta ampun terhadapnya. Karena di hari ini Allah bukakan pintu-pintu langit sampai ke atas. Siapapun yang ingin minta kepada Allah, minta pengampunkan, akan Allah ampunkan. Yang minta hajatnya dikabul, insyaallah akan Allah kabulkan hajat-hajatnya. Semoga senantiasa di hari ini, di pagi hari ini, bahkan sampai menjelang nanti maghrib, mungkin seterusnya kita senantiasa menambahkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentu takwa itu tidak akan pernah sampai kepada kita kalau bukan karena junjungan kita, kalau bukan karena pemimpin kita, kalau bukan karena Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketakwaan
kepada Allah Subhanahu wa taala, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dijadikannya kita sebagai umat dan sebagai hamba Allah, itu bisa sampai kepada kita berkat kekasih kita, berkat junjungan kita, berkat pemimpin kita Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sepatutnya kita sebagai hamba yang soleh, hamba yang taat kepada Allah, senantiasa untuk bersolat kepadanya, senantiasa untuk memujinya, dan senantiasa menjadikan Rasulullah sebagai suri tauladan atau sebagai idolanya. Semoga kelak kita pun di yaumil qiyamah bisa bersatu dengan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil Ma'asyiral hadirin wal hadirat, tentu Idul Adha ini tidak terlepas daripada sejarah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Karena bagaimana ketakwaannya, ketaatannya, kesabarannya beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana suksesnya beliau mendidik anaknya, mendidik istrinya, mendidik keluarganya untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sepatutnya sebagai umat, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, mencontoh dari hal-hal yang baik orang-orang yang terdahulu setelah kita, orang-orang yang terdahulu yang sudah sukses menuju jalannya Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya kita sebagai hamba senantiasa untuk mengikuti jalan-jalan mereka. Bagaimana kita lihat kesabaran Nabi Ibrahim alaihissalam. Beliau selama 80 tahun meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan seorang anak. Bahkan setiap salatnya, setiap lantunan doanya minta kepada Allah, ya Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, berikanlah kepadaku keturunan yang saleh. Setiap lantunan doa meminta kepada Allah, ya Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, berikan kepada saya dan kepada istri saya seorang anak yang saleh. Kemana beliau minta Rabbi habli minas salihin? Agar berharap nanti ketika Allah berikan seorang sosok, seorang anak, agar anak tersebut sudah sukses menjadi orang yang soleh. Karena ya Allah, belum tentu aku ini orang soleh. Masya Allah, sepangkat Nabi Ibrahim merendah kepada Allah, bahwasanya aku belum menjadi orang soleh ya Allah. Maka kelak jadikanlah ketika aku memiliki anak yang soleh. Akhirnya ketika Allah berikan kepada beliau seorang sosok anak yang sangat tampan, yang sangat baik akhlaknya, yang sangat luar biasa, apakah beliau terus berdekat? Tidak sampai di situ ujiannya. Bahkan Allah menyuruh Nabi Ibrahim untuk menjauh daripada keluarganya. Sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam hijrah ke negeri Syam, menjauh daripada kota Makkah al-Mukarramah. Beliau dihijrah itu pada Makkah al-Mukarramah, jauh dari anaknya. Cuman karena saking sangat cinta terhadap anak, sesekali belum menengok kepada anaknya, sesekali menjenguk anaknya, sesekali menasihati anaknya, dijauhkan. Tapi lihat, karena sangat cinta terhadap Allah, sangat takwa kepada Allah, hakikat cinta adalah ketakwaan. Hakikat cinta adalah takut kepada Allah. Hakikat cinta adalah tambah-tambahnya ketakutan kepada Allah, sehingga dia jauh dengan anak pun tidak menjadi masalah. Yang penting asalkan Allah ridho. Tidak sampai di situ, bahkan ujiannya setelah anaknya menjelang dewasa, menjelang falamma balaga sa'ya, ketika anaknya sudah menjelang balik,
datanglah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Apa? Untuk menyembelih anak tercinta. Masya Allah, luar biasa. Sampai beliau menyampaikan kepada anaknya, ya bunayya inni ara fil manam azbahuka fanzur madza tara. Akhirnya seorang ayah yang saleh, seorang ayah yang taat kepada Allah, wahai anakku, wahai putraku tersayang, semalam aku bermimpi diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih engkau, maka aku bingung apa yang harus aku lakukan, wahai anakku. Lihat jawaban seorang anak yang saleh. Apakah dia mengatakan itu mungkin mimpi bohong ayah, itu mungkin mimpi yang palsu? Tidak. Tetapi seorang anak yang saleh, anak yang taat kepada Allah. Apa kata Nabi Ismail alaihi wasallam? Wa'mur maza tara fa insyaallah satajiduni minas sabirin. Masya Allah. Perintah jawaban seorang anak ketika ayahnya menyampaikan perintah Allah, ketika ayahnya menyampaikan daripada hukum-hukum Allah. Jawab seorang anak, laksanakan wahai abahku apa yang telah Allah perintahkan. Jangan pernah kau ragu, jangan pernah kau takut. Sungguhnya kita semua hamba-Nya Allah. InsyaAllah kau akan mendapatkan saya dan kita semua dalam keadaan sabar. Luar biasa. Masya Allah. Seorang anak yang soleh, anak yang taat kepada Allah. InsyaAllah wahai abah, InsyaAllah kau akan mendapatkanku dalam keadaan sabar. Lihat apa hikmah yang bisa kita ambil di sini. Satu, seorang ayah yang taat kepada Allah, maka tidak pandang bulu sekalipun itu anak yang disayanginya, tapi sudah perintah dari Allah akan dia laksanakan. Seorang anak yang taat kepada Allah, maka ketika itu datangnya dari ayahnya, ketika itu datangnya dari Allah, maka tak pandang bulu dia pun siap untuk mengorbankan jiwanya, raganya, dirinya agar mendapat ridho, meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Masyaallah Allah hatta jamaah rahimahullah. Nabi Ibrahim dipinta oleh Allah bukan lagi hartanya, bukan lagi daripada emas intan permatanya, tapi anaknya tercinta yang selama ini beliau tunggu-tunggu, yang selama ini beliau puja-puja. Ketika Allah minta kembali, beliau akan memberikannya. Tapi lihat, ketika Allah minta kepada kita, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Lan talbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kata Allah, kalian tidak akan mendapatkan derajat bir, derajat yang baik, derajat yang luar biasa di sisi Allah, di sisi Allah Subhanahu wa taala, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sehingga kalian mengeluarkan harta-harta kalian untuk apa? Yaitu dikeluarkan untuk membeli kurban, membeli kambing, membeli sapi. Berapa harta yang Allah minta? Tidak semuanya, cuma sebagian harta kita. Itu pun tidak akan membuat kita miskin, itu pun tidak akan membuat kita terlantar, itu pun tidak akan membuat kita menjadi orang yang tidak mampu. Lihat apa kata baginda Rasulullah SAW, orang yang baik dari golongan umatku yaitu mereka yang mampu mengeluarkan hartanya untuk membeli daripada seekor kambing ataupun sapi untuk dikurbankan di jalan Allah. Dan wasyarru ummati, apa orang yang paling jelek daripada golongan umatku, mereka yang mampu tapi tidak membeli daripada apa kurban untuk dikurbankan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Nas'alullah ta'ala yata'ammarna wa yuwaffiqna wa iyyakum li ta'atihi wa ta'ati rasulih wa yarzuqna wa iyyakum rahmatahu wa ridwanahu wa yu'idu wa iyyakum min ghadabi wa nikmatihi wa yudkhilna wa iyyakum bil jannati. Allah Subhanahu wa ta'ala biqawli wa biqawli
وليهتدي المهتدون ويجعل القرآن فاستمعوا وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أكرمنا بالتقوى يا رحمن يا رحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي جعل أعيادي بالفرح والسرور وضعف للمتقين جزيل الأجور. وسبحان من حرم صومه وأوجب فطره وهذر فيه من الغرور. أحمده سبحانه وتعالى فهو حق محمود وأجل مشهور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يصلح لنا ونصلح الله لنا بها صدورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام منار الإسلام بعد الدسر. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم فاغسلوا فيه من الصلاة على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا أيها الناس انتهجوا فرصتكم في هذا اليوم السعيد بإكثار الدعاء إلى الله سبحانه وتعالى فإن الدعاء في هذا اليوم مستجاب. وبإكثار التوبة والاستغفار وإليه من جميع الذنوب والأخطاء فإن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. واكثروا من الأعمال الصالحة من الصدقة للفقراء والمساكين والأيتام والأرامل والسعيد وكل من يحتاج إلى مساعداتكم فإن جميع أعمالكم في هذا اليوم مقبولة والله يحب المحسنين. ثم أكثروا من الذكر والقراءة القرآن والصلاة على النبي وذلك كله مكتوب في صحيف أعمالكم. جعل الله وإياكم من عباده الصالحين متقين الآمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوان. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين واهلك الكفرة والمشركين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اكفنا شر الظالمين وشر الحاسدين وشر من يؤذينا يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتيكم ولا ذكر الله أكبر. الحمد لله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ilmu faizin ang. Faizin nak ilmu faizin. Ilmu faizin lah. Insyaallah nak ilmu faizin ya. Allahumma Pak ilmu faizin. Muhammad sallallahu alaihi. Pak ilmu faizin. Nak ilmu faizin Pak. Alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad. Tolong Pak ini Bapak. Alhamdulillah hari ini bisa melaksanakan sholat Idul Adha bersama perumahan atau warga perumahan di Sinar Pangkengan. Semua diberikan kesehatan, kemudahan, menyambut. Mudah-mudahan di tahun berikutnya bisa melaksanakan salah satu perintah Allah yaitu kurban. Mudah-mudahan guyup, kompak. Terima kasih.